Hey bafethu ibuyile imadlanga commission. Hayi bese nifika nje ikhona nje into eshoda ngami. Belingasaphelelanga ncam. Ifika nje ithe izisuka madoda wabe uadvocate Sillo esitsho esithi kunemicinjana nje okusamele into bayiqoshelise. Kwaqala ngendaba kaGeneral Sinona. uGeneral Sinona obokubonakala ingathi bokumele into uzo appear apha kumadlanga commission qha banenjongo bona ezoba mabaqale ngaba bantu angathi banento kwenza nezaziyobisi ezatshontshwa ezi 541 kilograms zasePortshepstone. So bafuna ukugqithisa abo bantu abokuqala, then kuzolandela yena uGeneral Sinona inoba sekeze ke ezophendula ngoba kwayena ungumsolo kwezaziyobisi. Uzabuya nini ke ngoku yena? Uzabuya nge-5 zikaJuni, which is going to be on Friday. Hayi ke baqoshelise lo mcimbi lowo. Xa begqiba kuGeneral Sinona kungenwe kumcimbi wesibini okaKarim Sulumane. Hey, ngomnye nje naye lowo odlala nje undize. Kodwa okusala into endiyithanda ngemadlanga commission, uyamenza nje uRayi kodwa ungqu yena uzamenza uzathi Rayi jikelele ngqu. Okusala silindele into aze azovela phi apha kumadlanga commission. Sekuze enye medical note futhi. Hayi ke bathethisene ngayo, yakhona into ethi bavumelana ngoba uKarim Sulumane uzazo appear nge-25 kaJuni 2026. In case i-date i-wrong, ndiyayazi bakhona abazanikorekisha kwi-comment section. Hayi ke xa begqibe net apho kungena ke ngoku i-witness ezotestifya. Witness ezotestifya ngu-warrant officer Kel Sander, I think something like that. Ngenzeke ifani yakhe ndiyipronounce wrong. Hayi ke uthe ifika usuka kwela cala lama Hawks apho kwathi kwalahleka khona ezaziyobisi. Phofu ke ngoku uza yena engumsolwa. Hayi athe fika nje azazise nibungubani ichiwo yonke lento lena. Hayi ke izovela ke nomcimbi osoko apho seke senziwa khona umsolwa. Unayo yena into ethi xa kazithethelela wayengekho xa kulahleka eziziyobisi. Sesiyayazi mos into zalahleka kanjani, isikhiya sasesikubani, iyakhona into ekrokisayo even ngoGeneral Sinona yonke lento. But ke ngoku oyena ungomnye wabantu abasolwayo abaze benza even i-polygraphy test. Uzomangala apha kumadlanga commission into i-results zala polygraph abayithatha. Phofu uGeneral Sinona naye ke since naye soleka qha kube ngumuntu omkhulu zange na ayithathe i-polygraphy test. Ndiyarhalela into ukwazi into uzathi kunganye nengazange ayithathe. Everybody else took it but not yena. So lokhona ke ngoku u-warrant officer lona uthi uyamangala because i-results azange zishero naye ngoko. So kubonakala ingathi i-results ezi kwaba khona ukuba deceptive. So nje andiyazi ayithetha ndiyithi nami. So whether uclean okanye akekho clean, xa ummamele yena uzava into naye uyindoda njengathi limele bafethu. Elimala ke ngoku yena ulinyazwa apha emsebenzini because ngendlela akazithethelela ngayo singekaya nawe ndiyazi ubunyani bayo because siyabazi mos abantu bayeza apha kumadlanga commission uthi xa ummamele ube nosizi nini uqonda hey hayi lo muntu phansi eniphazamisa nje lona. So nje ngoku sengazifundisa into ndizamamela la kayithethayo. Xa ethetha yena uthi wayengekho wayeselifini xa kwakulahleka eziziyobisi. Aze abe nawo amagama into yena ngaphezulu oyena wayengekho even la kuleya department lapho kulahleka khona iziyobisi ezi. Kukuthi oGeneral Sinona siyayazi into ngabona abantu inoba ababenolwazi lezaziyobisi. Ngiyakhumbula mos ukhona nala officer wayefiki lapha owasixelela into kwake kwathiwa nje ungayithi vu into sigcine intoni apha. So yayiyimfihlonyana nje into yakhona. So yena ke ngoku uba utholwa ngabuni naye ungumuntu ofuna uku-act ngathi umangele okanye ungumuntu omangele. So uyisuspect ke. So uzile nje watsho hayi ke akaphelelanga apho. Xa kethetha yena uthetha ngongathi ngumuntu onobumpethenyana kwinto onokwenza neziyobisi waze futhi wasinceda. Nizakhumbula ikhona iofficer apha eyafike yasixelela ngento xa kwakubuzwa into since sewufika ungumuntu nina nasenifuna ukuthatha eziziyobisi senifuna wazi njani baziziyobisi xa eziziyobisi ezingoku sezi-interceptwa ke ngoku kwelicala lasilapha eJoburg sezitsho kubona. Athi ke ngoku lona before means izatshontsho athi ke ngoku lo officer lona yena wazinyungisa uba niyamkhumbula. So lona usiphe enye nje ukubona umfanekiso ngqondweni nje wento akukho possible into umuntu angazijojisa ezaziyobisi because i-chemicals eseyenziswa kwezazinto abazixa besenza yona lonto yabo leyo
i-strong grit inobungozi obungaphaya kwabona. Kuyanyanzeleka into yoba kube khona indlela bazikhusela ngayo, certain precautionary measures should be in place before kwabona bezathi basebenze ngezo ziyobisi. Hayi-ke bafethu, ininzi into akayithethile nje ngento yokwenza neziyobisi. Washo into yoba kune-challenges ezikhona, phofu esitsho naye sithi uyosaba ukuphendula eminye imibuzo because ingamenza into yoba agxothwe. Phantsi kwaba ke phofu already sekemuviwe kule department wayesebenza kuyo, emuve ngathi nguGeneral Sinyona eya kwenye department, and waba ngumuntu othi sekemuvwa nje, wamuva because yena wareza i-concern ngamabhosi wakhe. Amabhosi wakhe kubonakala ingathi wayetshontsha amadoketi, etshontsha neziyobisi. So after engathi raise lo consent leyo, bamhlala emqaleni, waze wabuya move ke apho. Phantsi kwalento nobungozi beziziyobisi, wangumuntu oze uthi yena uze une skin cancer yena. Engatsho ke phofu ba skin cancer usifumana because of umsebenzi lo wakhe, but nje inyoba ike imfikele nje kubona apha ezingcingeni into yoba kungenzeka ukubona because akana proof ncam. But ke uyithethile nje into enjalo, wathetha ke ngokumamelana apho ezethetha. I would get emotionally, guys, mina yazi iyandisturba nyani into neziyobisi ngapha like phakathi, like indisturba nyani. So uzitshilo ke nezinye nje ibust beke ba involved kuzo kwinto enokwenza neziyobisi. Waze kwengoku wasipha umfanekiso ngqondweni. Nizakhumbula ndithi uba last week kukhona ezaziyobisi eziye kuthiwe with 1 billion bezifunyenwe ku-Beit Bridge. Amani bafethu, nini ndazodibana nenye apho u-Home Affairs, uminister wakhona, ebesithi le 1 billion abathetha ngayo, laa nto efunyenwe phaa okanye iziyobisi, it's expected ukuthi they are with a lot more than le 1 billion okuculwa ngayo. Qha le nto yafunyenwa phana yinto ngathi ingredient ezawumele uba ithini, ifakwa apho